Croeso I di a Pharc Bedwellte, a adeiladwyd ar ddechrau'r 15 ganrif. Mae'r tiroedd yn cynnwys mannau o ddiddordeb amrywiol, y gallwch ymweld â nhw wrth I chi gerdded o gwmpas ac archwilio'r parc. I ddysgu mwy am bob nodwedd, dilynwch y llwybr a sganiwch y codau QR sydd wedi'i gwasgaru ledled y tiroedd. Mae'r llwybr yn cychwyn ym mwynt 1, sydd wedi'i leoli yn y dderbynfa. Codwch eich map yma a chychwyn ar eich taith tuag at bwynt 2, sef y prif giat a darganfod y stori y tu ôl i'w adeiladu. Lleolir y trydydd pwynt ar y llwybr ger y maes digwyddiadau. Yma gallwch ddysgu am ddatblygiad y tŷ a'r parc yn yr 18 ganrif. Ym mwynt 4 ar y llwybr, darganfyddwch sut le oedd y tŷ yn ystod yr 1800, cyn mynd I lawr I bwynt 5, lle gallwch chi ddod o hyd i'r bloc mwyaf o lo yn y byd. Arsylwch sut y bydd iddynt gynhyrchu a storio bwyd ar gyfer y tŷ yn y 1800 cynnar yn yr ardd gegin a'r tŷ ia, a ddarganfuwyd y mwyntiau 6 a 7 ar y llwybr. Peidiwch â methu pwynt 8, y groto bendigedig, a adweinir fel arall fel yr ardd roc, roedd gan bob tŷ mawrin yn y 15 ganrif. Mae'r gysgodfa hir ym mwynt 9. Chwaraewch y fideo I roi rhywfaint o oleuni ar ei orffennol a dysgwch am y nodwedd mosaic a arferau sefyll yma. Ewch tuag at bwynt 10 ar y llwybr I ddysgu am Nora Childs a dyddiau cynnar y G. Yma gallwch hefyd weld y bandstand ym mwynt 11 a cheir cerfluniau o Mary Jones ac Ann Prosser ym mwynt 12. Ym mwynt 13, byddwch yn dysgu am Samuel Humphrey a'i ddylanwad ar y tŷ hanesyddol hwn. Bydd pwynt 14 yn datgelu'r hanes y tu ôl i'r gofeb ryfel, gan eich arwain ymlaen at bwynt 15, yr ardd gylchol, lle gallwch ddarganfod mwy am y tŷ drwy'r 1900-oedd. Ar ochr dde a chwyth y fynedfa fawr fe welwch bwyntiau 16 a 17, un yn manylu ar adfer y tŷ a'r parc a'r llall am ddylanwad y henadur Henry Bowen. Ym mwynt 18, fe welwch replica o gloc y dref. Sganiwch y cod QR yma I ddarganfod y hanes tu ôl iddo. Mae pwyntiau 19, 12 a 21 wedi'i lleoli yn y tŷ. Yn y mannau hyn byddwch yn dysgu am 2 ddyn ac 1 teulu a gafodd effaith sylweddol ar y tŷ a'r parc. Unwaith y byddwch yn gwneud eich ffordd allan I bwynt 22, byddwch yn gweld y tŷ coetsiws. Ac yn olaf, gan wneud eich ffordd I bwynt 23, yr ystafell de sy'n cadw cyfrinachau pan oedd unwaith yn dŷ tegeirian a fradlon.